Республикӑри ялсенче медицинӑна аталантарассине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫулсеренех муниципалитетсенче фельдшерпа акушер пункчӗсем уҫӑлаҫҫӗ. Шупашкар тӑрӑхӗнчи Ойкасси ялӗнче те ҫӗнӗ сиплев ҫурчӗ хута кайрӗ. Пӗлтерӗшлӗ пулӑма Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи законодательсен ассоциацийӗн пайташӗсем те хутшӑнчӗҫ. Вӗсем Чӑваш Ене ялти сывлӑх сыхлавӗпе тата халӑх пуҫарӑвӗ программӑпа ҫыхӑннӑ ыйтусене тишкерме килнӗ. Фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлни Ойкасси, Ҫӗньял, Хӗрлӗҫыр ялӗсенче пурӑнакансемшӗн чӑнласах та пысӑк телей. Ҫакна вӗсем юрӑпа ҫеҫ мар, сӑмахпа та палӑртаҫҫӗ. Малтан сиплев ҫуртӗнче сывлӑха тӗрӗслеттерме йывӑртарах пулнӑ. Урай те питӗ сивӗччӗ, вӑйлӑ ҫил чухне, витӗр ҫил тухатчӗ. Капельницӑсем лартнӑ чухне Зоя Николаевна ӑшӑтма хуратчӗ, утиял витсе яратчӗ те, утиял айне ҫав системине ямаллине ӑшӑтма хамӑр ҫине хураттӑмӑрччӗ. Вот ҫавӑн пек сивӗ пулса малтан. Вот. Халь, конечно, сӑмах та ҫитмест каламашкӑн, сӑмах та ҫитмест. Кунран пысӑк савӑнӑҫ ҫук та виҫӗ ялшӑн вӑл. 73 ҫулти Константин Федоров чӗре тухтӑрӗ патӗнче учетра тӑрать. Фельдшерпа акушер пунктне вӑл чӗре мӗнлерех ӗҫленине ҫыртарма килнӗ. Канцер пулсан килен. Канцер пулать, то давление, то пуҫ, ватӑ ҫын вот килен кунта, мӗн вӑл совет парать, куна ӗҫмелле, унта мӗнле режим. Ҫӗнӗ сиплев ҫуртӗнче ҫӗнӗлле ӗҫлеҫҫӗ. Кунта телемедицина аталанать. Пациент сывлӑхӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене вырӑнти фельдшер тӳрремӗнех Шупашкар тӑрӑхӗнчи тӗп сыватмӑшри тухтӑрсемпе тишкерме пултарать. Ҫакна йӗркелеме видеоҫыхӑнупа интернет пулӑшаҫҫӗ. Стоит на учете с гипертонической болезнью. В данное время беспокоит учащение пульса. Муниципалитетри тӗп сыватмӑшри тухтӑрсем вара республикӑри сиплев учрежденийӗсенчи ӗҫтешӗсемпе ҫыхӑнӑва тухса канаш-сӗнӳ илме пултараҫҫӗ. Сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗнче цифра хатӗрӗсемпе ӗҫлессинче Чӑваш Ен малтисен ретӗнче. Ҫапах тӑрӑшмалли те ҫук мар. Ҫак тата ытти енпе ҫыхӑннӑ ыйтусене Раҫҫей Федерацийӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи субъекчӗсен патшалӑх влаҫӗн саккун хатӗрлекен органӗсен ассоциацийӗн ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Сӑмахран, ялсенче ансӑр специалистсем сахалрах. Ҫак ҫитменлӗхе пӗтерес тесе медицина кадрӗсене хатӗрлессипе ҫыхӑннӑ вӗренӳ программине субординат тапхӑрне тавӑрасшӑн. Ҫавӑн пекех медицина ӗҫченӗсене налук тӳлевӗсенче ҫӑмӑллӑхсем туса парасшӑн. Ялсенче тӑрӑшакан шур халатлӑ ӗҫченсене пурӑнмалли вырӑнпа тивӗҫтерес программӑна ытларах укҫа-тенкӗ уйӑрма ыйтасшӑн тата ытти те. Ҫак ыйтусене ларӑва хутшӑннисем ҫӗршыв правительствине тата профильлӗ министерствӑсене тишкерме ҫитерӗҫ. Юлия Адюкова, Ольга Пырочкина, Бахтияр Велеев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.